I've paid my dues time after time. I've done my sentence but committed no crime. And bad mistakes I've made a few. I've had my shouts and kicks in my. So the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, tripping fast and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead. Coming now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat. Tell the driver, make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. Maybe crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead.
lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. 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 I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Come on, be my baby, come on. Come on, be I'm my in love baby. With your body. Come on, be my baby, come on. Come on, be I'm my in love baby. With your body. Come on, be my baby, come on. Come on, be I'm my in love baby. With your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Já não sei o que fazer. Duro, pé rapado, com salário atrasado. Ah, eu não tenho mais pra onde correr. Já fui despejado, o banco levou meu carro. Agora vou conversar com ela. Será que ela vai me querer? Agora vou saber a verdade. Se é dinheiro ou é amor, por cumplicidade. Eu não tenho carro, não tenho teto. E se ficar comigo é porque gosta do meu ha, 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 lepo, lepo. É tão gostoso quando eu ha, ha. Um evento em final de época pode ser visto como o início de uma nova? Sim. Que recordações levam do torneio? Amizades. Divertimentos. Aprendizagem. Um aspecto positivo e um outro negativo. Positivo. Melhoramos a nossa capacidade de jogar voleibol. Agora faço um negativo. Negativo, está muito calor às vezes. Acho que negativo não há, não sei. Para a nova temporada, perspectivas? Vai ser melhor. Seja melhor. Vai ser melhor. Três palavras para a família AMB. Três palavras. Nada. Amizade. Espetacular. E diversão. Aprendizagem. Diversão. E amizade. Acho que eu fiz. Isso. E agora a célebre frase. Quem não vem, não vem. AMB, quem não vem, não vem. No torneio que o clube participa no AMB, acordo por ser o clube aqui da cidade, de marcar presença, faz questão de marcar presença sempre no torneio. O evento em final de época pode ser visto como o começo de uma nova? Sim, por norma os clubes costumam utilizar estes torneios ao final da época para preparar o arranque das novas épocas. Coincidentemente as equipas até costumam jogar sempre nos escalões seguintes, que são os escalões que vão jogar no ano seguinte, para prepararem essa equipa já para o que aí vem. Que recordações levam do Sporting de Espinho nesta prova? Esta época o Sporting de Espinho fez, de facto, foi o despertar do Tigre, que era o nosso tema esta época, fez uma época cheia de bons resultados, cheia de bons sucessos, e estamos a caminhar no mundo certo para aquilo que nós pretendemos para o novo Sporting Clube de Espinho. Um aspecto positivo e um outro aspecto que gostava de ver melhorado na próxima temporada. Aspecto positivo, a organização acho que este ano esteve melhor,
melhor. A questão de distribuírem os jogos por mais pavilhões fez com que a organização e a gestão do tempo de jogo e dos jogos conseguisse facilitar mais, não houve assim atrasos exagerados. Um aspecto a melhorar, talvez a presença de mais equipas, tentar abranger, como já houve em anos anteriores, em edições anteriores, abranger um maior leque de países para poder ter aqui uma maior miscelânea de culturas que faz parte do voleibol. E três palavras para descrever a NBA? Três palavras. Competitivo, desportivo e saudável. Pues el Club Voleibol Madrid lleva participando en el AMB desde el año 2015 y ya es con esta tercera edición que vamos todos juntos. Antiguamente con otros clubes participamos en el AMB. Sí, la verdad es que viajamos siempre de Madrid a la AMB de Espinho como broche final de temporada y para acabar todo el curso, todo el esfuerzo de todo el año, el trabajo realizado. Y aparte también lo utilizamos para poder preparar cosillas o pequeños aspectos técnicos de la temporada que viene. Nuevos jugadores, nuevos fichajes, entrenadores. Entonces es un muy buen punto de partida, un muy buen punto final para la temporada. Pues la verdad es que nos llevamos muchos recuerdos. Hemos conseguido algún podio en categoría de junior, en categoría masculina. Y sobre todo los recuerdos es la gente con la que te cruzas con y la gente que caminas con eso en el torneo. Focal Point nos ayuda mucho y es un gran recuerdo que tenemos, una gran amistad y colaboradores. Sobre todo la gente que quiere estar en el club, que quiere participar dentro de esta experiencia. Es muy bonito, la gente se pasa fantástico. Bueno, la verdad es que lo mejor que tiene el torneo es la gente, los recuerdos que crea en la gente. Ese sentimiento, ¿no?, de poder representar a tu club en un torneo internacional está muy, muy bien. Al final comparte experiencias con más de 3.000 personas, para la gente pequeña es lo importante. Eso es destacar, es mucho voleibol que se vive en una semana y es lo que nos gusta. Llegamos todo el año a hacer voleibol, pues una semana más, está perfecto. Como aspecto a poder mejorar, bueno, quizá el tema de autobuses, horarios, desplazamiento de partidos, o quizá incluso el tema de las comidas, ¿no? Estaría quizá bien que en cada colegio, en cada escuela, se pudiera desayunar. No tiene que venir al pabellón para poder hacerlo. Pero bueno, por lo general está muy bien, es un torneo, está muy bien organizado y se nota que hay mucho esfuerzo detrás. Sí, pues contamos con un equipo de Superliga Nacional allí en... Contamos con un equipo de Superliga Nacional allí en España y la idea es seguir trabajando para crear cada vez una cantera más grande, ampliar equipos y poder llegar a ser un equipo de referencia a nivel nacional y a nivel madrileño. Estamos en la ciudad de Madrid, justo en el centro de la ciudad. Entonces el objetivo de este año, que ya empieza en septiembre, es seguir trabajando para ser cada vez más grandes. Evidentemente no hay un esfuerzo deportivo o grande logro deportivo, sino un esfuerzo social. Tenemos muchísimo apoyo y el gran objetivo de temporada que viene es consolidarnos como un equipo, como un club, un equipo nacional de referencia. Mira, yo definiría a MB como una mezcla perfecta entre ocio, deporte y educación en valores. Al final la gente que viene a jugar un torneo de estas características lo que quiere es disfrutar con lo que hace, con sus amigos y llegar a disfrutarlo. La próxima temporada queremos seguir mejorando y seguir creciendo como club, porque bueno, llevamos muy poco tiempo siendo un club y nos va muy bien y queremos seguir igual, seguir creciendo y seguir disfrutando del voleibol, que es lo que más nos gusta. Pues del torneo me llevo un montón de recuerdos, llevo viniendo muchos años y siempre me lo paso genial, cada año es mejor que el anterior, he conocido muchas personas, jugado al voleibol, me lo he pasado muy bien y nada, me encanta venir y voy a seguir viniendo. Aspectos positivos es sobre la gente, el ambiente, que es muy divertido todo, está todo siempre muy bien organizado y nada, que cada año es un poco diferente, pero a la vez cada año está igual de bien. Para Hermes, voleibol, diversión y disfrutar. Gracias.
Ya está. Chao. Un besito, chao. A mi followers.